Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin amin ya rabbal alamin ya mujibas sa'ilin. Bismillahirrahmanirrahim. Hukmu man taraka siyama Ramadan, utawi hukume wong taraka kang ninggal sapa wong siyama Ramadana ing puasa wulan Ramadan. Sakmangken jelasaken nggih menika tiyang boten puasa niki hukume ya napa? Ditinjau dari segi akidahnya, hukmu man taraka, hukmu man utawi hukume wong taraka kang ninggal sapa man siyama Ramadana ing puasa wulan Ramadan. Huwa hukmu man yaiku kaya hukume wong taraka kang ninggal sapa man as-sholata ing salat. Hukume wong sing ninggal puasa Ramadan, sing ndak poso Ramadan iki persis hukume kaya wong ninggal salat. Sebab kali-kalene niku termasuk rukun Islam. Puasa niku rukun Islam, semono uga salat niku rukun Islam. Jadi ketika seseorang meninggalkan salah satu rukun Islam, ini konsekuensi akidahnya sama. Dia iku sik termasuk Islam nopo sudah keluar daripada agama Islam. Nah, niki diperinci. Kenapa dia kok tidak puasa? Dilihat dulu. Nah, niki diteruskan, fa idza tarakahu juhudan, fa idza tarakahu mongko ari kalane ninggal sapa man ing siam juhudan krono angas, krono ingkar, fahuwa mongko utawi man iku kafirun, wong kang kafir, wong kang metu sangka agama Islam, lan bil ijma'i kelawan sepakate para ulama. Niki wis sepakat. Kok ana wong gak poso gara-gara ingkar dengan akidah Islam, yang mana kali ini ingkar dengan rukun Islam, niki ulama sepakat orang tersebut sudah keluar daripada agama Islam, berarti duduk agama Islam. Apa awakmu gak poso? Ya moh wong poso iku apa? Poso iku gak wajib. Padahal jelas-jelas sepakat ulama bahwa puasa ini hukumnya wajib dan termasuk rukun Islam. Kok diingkari? Maka orang tersebut keluar daripada agama Islam atau disebut kafir. Nah niki wahakadha,
Wahalan eling kada iku kaya mengkono siyam hukmu sairi arkanil islami utawi hukume sekerine pira-pira rukune Islam. Sama rukun-rukun Islam yang lain seperti sholat, menunaikan zakat dan berangkat haji. Kok ono wong sing ingkar sholat iku gak wajib, sholat 5 waktu iku gak wajib misal, atau zakat fitrah itu ndak wajib, maka orang tersebut dengan pengakuannya yang benar-benar sudah nyata menentang, maka sama hukumnya, fahuwa kafirun bil ijma'i. Sepakat ulama bahwa orang tersebut hukumnya kafir. Letus pun tidak kafir, ya harus istitabah, minta dia tobat. Setelah tobat, yakni dengan cara membaca syahadat male, karena sudah keluar. Tobat, benar-benar tobat, dia mengakui lagi bahwa siam, puasa ataupun rukun-rukun yang lain adalah termasuk kewajiban agama Islam atau termasuk rukun Islam. Ini ku. Lah sak mangken amma idza tarakahu kaslam wa tahawunan. Amma idza tarakahu anapun ari kalane ninggal sapa man ing siam kaslan krono males watahawunan lan krono gegampang, fafihi mongko iku ing dalem masalah mazkurah utawa idza tarakahu kaslan watahawunan tafsilun utawi perinci hukum. Lha kok ana wong ninggal puasa, ini bukan dia itu mengingkari, mboten. Cuma dia kaslan wa tahawunan, males, aile poso le, guys, males, luwe walai. Atau kegampang, poso, guys. Nah, dia itu menyepelehkan, tidak sampai taraf ingkar. Dia tetap mengakui bahwa puasa ini rukun Islam. Cuma dia itu kegampang, semua gampang, kok lewes tuwek wis tak poso. Padahal dia sudah balik. Ngentengno, iki bagaimana hukumnya? Fafi tafsilun, maka diperinci. Qala aksarul ulama, qala dawu sapa aksarul ulama akeh ulama. Annahu nyatane saktenane man iku la yakfuru ora kufur sapa man likaunihi. Krana anane man iku naqisul islami kang kurang islami. Kebanyakan para ulama kok ono wong model gak poso gegara males, mereka menghukumi bahwa orang tersebut ini tidak sampai kafir, tidak sampai keluar agama Islam. Sebab apa? Likaunihi naqisul islami, berarti dia itu kurang Islamnya, artinya imannya berkurang. Dados iman menurut madhab ahlus sunnah wal jamaah, yakni pengikut madhab Asy'ariyah Maturidiyah, iman niku bisa tambah, bisa kurang. Nah niku sebab ada yang mengatakan boten, iman itu ndak tambah ndak kurang, pancet. Nah menurut madhab ahlus sunnah wal jamaah, yang mana masalah tauhid niku kita harus mengikuti madhab Imam Asy'ari dan Imam Maturidi, bahwa iman niku bisa tambah, bisa kurang. Lah posisi kados tiyang niki berarti imane berkurang, dampaknya dia males-malesan. Bukti kalau iman tambah, semisal bisa digambarkan sergap jamaah, tambah cakang melakukan kebaikan. Nah ini berarti menandakan iman bertambah. Kata sedawuhipun Ibnu Ruslan wonten nazamane fakun minal imani fi mazidi. Nah, jadilah kamu daripada imanmu minal mazidi, fi mazidi, di dalam tambah. Imanmu ayo selalu ditingkatkan. Nah ini bukti bahwa iman bisa tambah, bisa kurang.
Jadi orang tersebut belum dikatakan kafir, ya, masih tergolong Islam karena dia tidak puasa cuma gara-gara males. Nah, niki. Fa idza kamulat faqad syabbaha alaihi salatu wassalam kal baitil mabni wa qad sabbaha lan teman-teman nyerupaaken alaihi sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam nyerupaaken ing siyam nika, nyerupaaken kaya apa? Kal baiti kaya omah al mabni kang den bangun ala khamsatil arkani ing atase 5 pira-pira cagak. Lah Kanjeng Nabi niku menyerupakan rukun Islam ini seperti halnya rumah yang dibangun di atas 5 pilar, 5 cagak. Faida kamulat mongko ari kalene sampurna apa hadhil arkanu ikila pira-pira rukun fal baitu mongko utawi mengkono omah iku fi ghayatil ittiqani ing dalem puncake kuat, sangat kuat. Jadi misal 5 cagak iki jangkep, iki pasti rumah atau bangunan akan kuat. Faidan hadama ruknun mongko ari kalane roboh apa ruknun cagak siji minhu saking bait yusiku mongko parek apa al baitu omah alal inhidami ing atase roboh. Kok cagak siji mawon iki roboh cuklek, roboh satu saja, maka yusiku al baitu alal inhidam. Nanti rumah ini bahaya, ini rentan roboh karena satu pondasi sudah hilang, satu tiang sudah hilang. Bagaimana? Ya semuanya harus ada, rukun Islam niki harus ada. Jadi uang ya kudu sholat, ya kudu puasa, ya menunaikan haji dan berangkat ke haji, khusus haji garis miring garis bawah yang mampu. Nah niku kados pertanyaan kala wingi ana wong poso tapi gak gelem salat. Nah iki repot ya. Artinya cagak siji mboten jangkep. Iki mau ndak mau cepat atau lambat pasti akan rubuh. Lek wong mau sing mboten purun salat niki mboten tobat. Ya, mboten tobat, mboten ngrungokno nasihat-nasihat dari orang lain, wah ini alamat berarti hatinya peteng. Wis duwe kolbun kosi, hatinya wis watos. Kok sampai gak gelem tobat berarti ya sudah, berarti ya tanggung sendiri resikonya. Mau ndak mau pasti dia akan rusak karena meninggalkan misal sholat. Jadi harus beriring-iringan. Ya. Faida taraka mongko ari kalane ninggal sapa sahsun awa-awaan asyama ing puasa. Wajaba mongko wajib alal hakimi ing atase hakim apa istitabatuhu nuprih tobat ing sakhes wa ta'ziruhu lan na'zir utawa lan ngukum sakhes. Lah seorang hakim niki ditinjau dari fikih ya. Berarti bukan ini memang ada di majelis hakim. Nah, ini masalah fikih. Misal juga seperti tiang boten salat. Niku teng kitab-kitab kan kudu di nun sewu sampai di pantai ini ngoten enggak. Ini bukan sembarangan, ada majelis keputusan hakim nanti. Terus kalau yang kesalahan itu dihakimi, dimasuk teng persidangan, bukan sembarang orang. Sama seperti puasa, bagaimana? Orang yang tidak mau puasa datangkan ke hakim. Ini bicara fikih nggih.
Datangkan ke hakim, lah si hakim ini minta orang tersebut, wahai kamu yang tidak puasa, ayo saiki tobat. Tobat. Nah, bagaimana? Purun napa mboten? Fa illam yatub, mongko lamun ora tobat, habasahu mongko menjarau sapa hakim ing sahes, wa mana'ahu lan nyegah sapa hakim ing sahes anit ta'ami saking panganan, saking mangan, wasyarabi lan ngombe hatta urubi syamsi sehingga surupe srengenge. Ayo sampean tobat, sampean puasa gara-gara males. Iki masalah males iki, bukan masalah yang tadi. Ini masalah yang kedua. Awakmu gak poso gara-gara males, saiki tobat. Ayo saiki poso. Ternyata wong iki gak gelem tobat. Moh aku. Pokoknya aku gak wate poso, mau males aku poso. Mau pokoknya. Ternyata tetap gak mau puasa. Ini bagaimana? Habasahu wa mana'ahu. Maka si hakim berhak untuk apa? Memenjarakan dia, tahan. Wa man'ahu anit ta'am, dan ditakzir bagaimana? Tidak boleh makan dan minum sampai terbenamnya matahari, supaya ada efek jera, supaya merasakan bagaimana puasa itu menahan lapar dan dahaga, biar tahu. Jadi seperti itu. Terus bagaimana Islamnya? Wala yakfuru, lan ora kufur sapa man. Tapi tetap kategori orang tersebut belum dikatakan kufur. Nah, ya. Jadi walaupun ada persidangan, asalkan dia masih punya keyakinan bahwa puasa itu wajib, cuma dia tidak puasa karena malas, nah otomatis wala yakfuru. Wa inna ma yakhafu alaihi wa inna ma yukhafu, lan angin pastine den wedeni sapa alaihi ngates sahes ala suil khotimati, ing atase olone pungkasan. Kenapa hakim itu sik nyuruh tobat? Dikhawatirkan dia itu meninggalnya su'ul khotimah. Artinya bagaimana? Kalau ada harapan disuruh hakim ini mau, nah, berarti alhamdulillah nanti insya Allah husnul khotimah karena dia taubat. Tapi karena dia itu tidak mau tobat, nah ini khawatir nanti su'ul khotimah, walaupun tidak sampai keluar dari agama Islam. Jadi tetap menyuruh biar orang tersebut tidak mati su'ul khotimah. Fa idza mata, mongko ari kalane mati sapa man, sapa sahes, wa huwa halu utawi sahes iku hadhil halati, ing atase iki tingkah. Fa huwa mongko utawi man iku tahta masyiatillah, ing dalem ngisore kersane Allah. Insya lamun karep sapa Allah, afa mongko ngapura sapa Allah anhu saking man, saking sahes. Wa insya lamun karep sapa Allah, azzabahu mongko nyiksa sapa Allah ing sahes. Jadi si hakim itu menyuruh orang tersebut yang meninggalkan puasa karena malas, kok ternyata tidak mau tobat, ya sudah, fa in mata lek pancene gak mau, tetap gak tobat. Kalau dia meninggal, ya sudah, meninggal dalam keadaan masih tidak tobat, meninggalkan puasa ini karena malas dan tetap tidak tobat sampai meninggal, fahuwa tahta masyiatil, maka hal tersebut, kejadian seperti itu diserahkan kepada Allah. Ya sudah, bukan wilayah kita. Kata masalahnya kalau wingi lho kok salat iki, sing penting awak dhewe sampun nasihati. Selanjutnya ya sudah, terserah, asalkan boten ingkar. Nggih, lek ingkar berarti jelas ijma kafir. Ini sing boten ingkar. Jadi masalah dikembalikan kepada Allah. Insya'a afa'anhu wa insya'a azzabahu. Lek Gusti Allah karep nyepuro, nggih berarti disepuro. Lek Gusti Allah iku arep nyiksa gara-gara dia tidak puasa, ya sudah, itu kekuasaannya Allah, wilayah Allah. Apa jare Gusti Allah, yang penting si hakim ini sudah istitabah, menyuruh dia taubat. Lakinnahu la
yukhladu finnar. Tetapi ne saes iku la yukhladu ora den langgengaken sapa saes finari ing dalem neraka. Lah kasus mau ana wong gak puasa gara-gara males, iki tidak sampai keluar daripada agama Islam. Jadi misal dia mati kok ternyata dereng tobat, otomatis dia masuk neraka karena melakukan dosa tidak puasa. Nah, cuma nanti dia tidak langgeng, tidak selamanya di neraka, mboten sampai karena belum sampai keluar dari agama Islam. Nah niku, karena di hatinya masih punya keyakinan. Iya, keyakinan syahadat, keyakinan puasa, keyakinan sholat. Dia masih meyakini semuanya wajib. Cuma meninggalkannya itu gara-gara malas. Nah, misal dia itu masuk neraka, di dalam neraka dia tidak akan selama-lamanya. Kenapa? Li'annahu la yukhladu fiha man kana fi misqalihi misqalu dzarratin. Karena sak temene saes iku la yukhladu ora bakal den langgengaken sapa sakes fiha ing dalem benar. Fa'ile dhahir. Sapa man wong kana kang ana iku fi qalbihi ing dalem atine man apa misqalu dzarratin sak biji sawi minal imani saking iman. Sebab kenapa kok di neraka tidak selama-lamanya? Karena seseorang yang di hatinya masih ada sebiji iman, ini tidak akan selamanya di neraka. Karena dia masih iman dan juga masih meyakini. Cuma niku gara-gara malas niku. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yara. Barang siapa yang beramal misqala dzarratin, satu biji saja, biji sawi kan mualit. Khairan yara, suatu kebaikan yarahu, maka pasti akan melihatnya nanti di akhirat. Pasti dipertimbangkan. Sakwali wa may ya'mal misqala dzarratin syarron yara. Barang siapa yang beramal sekecil apapun, sekecil biji sawi kejelekan, yarahu, maka akan terlihat. Nah niki kan wonten cerios niku. Wonge alim, wis pinter alim, wis dadi kiai, dadi tokoh. Dapat jalan-jalan. Suatu ketika orang alim ini jalan-jalan pinter. Nah ternyata pas pertengahan jalan dia niku selilitan, akhirnya dia kesulitan, mau ndak mau harus pakai alat bantu cutik. Lah ternyata cutik iki diambil dari pagar tonggo ya, atau pagar orang tanpa izin. Padahal cutik sak cuprit ngaten mau. Dia pakai untuk diambil untuk mengeluarkan sisa makanan itu. Nah gara-gara niku akhirnya. Lah ini kan kejelekan sak cuwil batane. Tapi ternyata ya tetap dilihat. Dan si alim tersebut mendapat dampaknya. Semono keapian walaupun kecil, misal awak dia melaku di tengah jalan ono eri. Nah itu kan mengganggu orang jalan. Kok panjenengan singkrikno itu jadi kebaikan. Walaupun kebaikan sekecil koyok remeh. Atau batu di tengah jalan ono batu, panjenengan singkrikaken itu jadi kebaikan. Dan pasti akan bermanfaat kanggo panjenengan. Nah ini kebaikan sekecil apapun atau kejelekan sekecil apapun pasti itu terlihat. Nah niku. Bismillahirrahmanirrahim. Samangkin makna puasa niku nopo? Bismillahirrahmanirrahim. Makna shaumi utawi maknane puasa fil lughati ing dalem bahasa iku mutlaqul imsaki, mutlake nyegah, hatta anil kalami, sehingga saking gunem. Qala dawu sapa Allah taala, inni nadartu lirrahmani shauman falan ukallimal yauma insiya. Inni sak tenane ingsun, niki firman Allah, cuma isine niku dawe Dewi Maryam. Ketika Dewi Maryam
menghamil Nabi Isa niku kan langsung dugi pangeran ya, mboten wonten bapake ya. Loh, akhirnya ditanyakan, ya apa kok lek ketok wong ditakoni wong. Nah, fakuli, nah maka kamu nanti jawablah seperti ini. Ini perkataan Dewi Maryam. Ini nadartu lirrahmani sauman. Sak tenane ingsun iku nadartu nadar sapa ingsun lirrahmani maring dat Ar-Rahman, dat kang welas asih sauman ing meneng. Nah, ini membuktikan bahasa sauman, as-saum ini maknanya tidak hanya puasa, tidak hanya mencegah dari makan dan minum. Ini secara bahasa, artinya lebih luas. Bahwa sauman ini pokoknya nyegah opo wae iku berarti sauman. Itu dari segi bahasa, luwat. Nah, termasuk seperti Dewi Maryam ini mencegah dari ngomong. Falan ukal lima mongko ora bakal ngomongi sapa ingsun al yauma ing dalem iki dina insiya ing menungso wis meneng. Ketika ditanya orang, ini nadartu sauman, saya berjanji pada Allah sauman, mencegah untuk tidak ngomong. Nah, jadi bahasane niku pakai sauman ai sumtan, yakni meneng. Nah, pakai bahasanya sauma. Nah, jadi secara bahasa itu lebih luas artinya. Pokoknya nyegah mangan, nyegah ngombe, nyegah ngomong, nyegah sembarang itu termasuk kategori saum, tapi dalam segi bahasa. Lah, samangkin segi syariat ya nopo? Segi syariat apa puasa itu? Wa fi syar'i lan ing dalam syariat, lan ing dalam syara'i. Al imsaku yaiku ngeker anjami il muftirati saking sekabehe pira-pira barang kang batalaken puasa min tulu'il fajri awit saking metune fajar ila ghurubis syamsi tumeka maring surupe srengenge biniyatin kelawan niat mahsusatin kang den tentokaken ala wajhin ing atase dalan mahsusin kang den tentokaken. Puasa secara syariat adalah mencegah dari segala hal-hal yang membatalkan puasa. Ya termasuk makan, minum, berkumpul suami istri dan lain sebagainya. Itu adalah hal-hal yang membatalkan puasa. Nah, semuanya itu dicegah. Mencegah dari hal semuanya itu, hal-hal yang membatalkan puasa, min tulu'il fajri, mulai dari terbitnya fajar sampai terbenamnya matahari dengan niat yang sudah ditentukan. Nggih menika nawaitu shauma ghadin ala wajhin mahsusin, dengan cara yang tertentu juga. Artine lek poso iku apa wae sing dicegah iki semuanya wis ditentukan. Nah, itu puasa secara syariat. Mencegah dari hal-hal yang membatalkan mulai dari terbitnya fajar sampai terbenamnya matahari. Bon niku. Salajenge ahkamus shaumi. Nah, samangkin hukum puasa iku wonten pinten sih? Puasa iku macam-macamnya ada berapa? Nah, ini disebutkan. Utawi pira-pira hukume puasa. Al wujubu siji wajib. Puasa hukume wajib. Contohnya puasa napa mawon? Ramadana kaya puasa bulan Ramadan. Kados Ramadan iki jelas hukume wajib. Nah, apa maneh contone? An-nadri. Puasa nazar iku wajib. Contoh, anakku lek juara siji aku tak nazar nang Gusti Allah puasa 3 dina. Kok ternyata anak juara 1, wajib panjenengan menunaikan nazar. Yakni apa yang diomongin tadi, yang dibicarakan, puasa 3 hari. Nah, puasa ini menjadi wajib. Nah, jelas nggih itu nazar. Selanjutnya al-kafarati.
puasa krana bayar kafarah. Wis bahasane denda. Contone napa? Tiang puasa Ramadan awan-awan kok kumpul suami istri. Nah, niki dapat kafarah, yakni puasa 2 bulan berturut-turut, hukumnya wajib. Ingat, 2 bulan berturut-turut. Batal siji dino harus start maneh dari awal 2 bulan, jadi berturut, gak boleh putus 1 hari wes gak puasa, batal, harus puasa maneh teko 0 maneh. Nah ini hati-hati Pak. Jadi berkumpul suami istri pada waktu siang hari. Nah ini kafaratnya seperti itu. Jadi puasa 2 bulan itu wajib. Nah itu. Nah, hati-hati ya. Stop rien karena masih ada malam ya. Mboten 24 jam Pak, malam mboten apa. Nah nggih. Dimpet sik 12 jam iki. Nah. Apalagi kategori puasa wajib. Nah ini kafarat ada 2 ya. Sawaun kafaratul yamin, padha uga rupa kafarah yamin. Kafarah yamin itu sumpah. Sumpah itu gak boleh dilanggar. Sumpah itu pakai siwat wallahi, billahi, tallahi. Contoh, ini sumpah demi Allah, cara bahasa Jawa. Demi Allah menik benjing dinten napa niki Selasa ya. Demi Allah, misal menik aku gak kate nang pasar. Demi Allah aku menik gak kate nang pasar Bangil. Itu jelas. Menik ini Selasa. Ternyata menik nang pasar. Nah, berarti melanggar sumpah. Lah wong sing melanggar sumpah iki hukumannya 3 sebelum puasa. Yang pertama harus memerdekakan budak. Jelas mriki mboten wonten ya. Wis sudah dihapus perbudakan wis mboten. Kalau ndak ada budak, orang yang melanggar sumpahnya apa? 10 memberi makan orang 10 orang. Jadi 10 orang miskin panjenengan paringi setiap orang 1 mud, yakni 7,5 ons. Lah lek gak kuat ngono, mungkin ndak duwe, nah puasa 3 dina. Niku sing melanggar sumpah. Puasa 3 hari. Lah puasa 3 hari ini hukumnya wajib. Makane ampun gampang-gampang awak dhewe iku ngomong wallahi. Ada nama Allah. Sekelas Imam Syafi'i pun mboten wantun mengucapkan kata-kata atas nama Allah ini mboten wantun. Soalnya kadang-kadang awak dhewe gegampang moro-moro krung wallahi billahi tallahi. Niku. Amit dihari atau utawa kafarah dihar. Dihar niku Pak, ucapan kepada istrinya gara-gara menisbatkan atau menyamakan istri dengan mahramnya, misal dengan ibunya. Ya mungkin saking pegele nang sing wedok. Itu namanya supata dihar. Dan dihar ini tidak sampai terjadi pegat. Misal saking mangkele ya. Pokoknya moh kati kumpul. Dek awakmu iki koyok ibuku. Nah, itu kan menyamakan orang pada ibu, sedangkan ibu ini kan mahram kita, ya. Tidak boleh dinikahi, tidak boleh dikumpuli ibu adik itu ya. Nah, perkataan semacam ini namanya zihar. Cara teng fikih niku zihar. Dan tidak sampai pegat. Dan ketika seseorang suami mengatakan zihar sama kepada istri, maka haram bagi dia mengumpuli si istri. Dek kon koyok anti alai kadhri umi, awakmu koyok ibuku, awakmu koyok adikku. Nah, itu namanya sumpah dia. Dan tidak boleh, kalau sudah mengucapkan tidak boleh mengumpuli istri. Tapi belum sampai ke taraf tolak, pegat, betul. Lah bagaimana menghilangkan dihar ini?
atau mungkin kangen ngono akhir pengen kumpul mana. Nah padahal tadi wis dihar mangan ya wis ojo macam-macam kalau ngomong-ngomong nang bojone wis gak usah macam-macam wong sik seneng sik sayang arep macam-macam. Jenenge ngamuk ya wis sebatas biasa, sak menit 2 menit mari tinggal ngopi lah hilang wis gak usah marah. Nggih kadang tolak pegat ini hati-hati. Kalau pegat sing soreh iki bahaya sebab pegat itu wonten loro. Pegat sing soreh, pegat kinayah. Pegat tolak kata tolak sing jelas atau sing soreh iku ya napa? Dek, mbok tak pegat lah ini terjadi walaupun guyonan, hati-hati. Jadi pegat lek bahasane jelas, soreh bahasa fakihnya ngaten. Niat gak niat pegat iki terjadi. Dek tak pegat engko lho ya, karo guyu-guyu. Terjadi ini. Nah, ini hati-hati. Sece kalau pegatnya kinayah. Kinayah itu dia itu tidak melafadzkan secara jelas bahasa tolak. Contoh, wis mulia kono nang omahmu. Saking mangkel ya. Wis mulia nang omahmu. Aku males delok awak mulia lah. Kalau diniatin tolak, ya ini terjadi. Kalau ndak niat, ndak diniatin mboten, mungkin ya mangkel-mangkel biasa. Jadi ndak sampai pegat. Nah, ini ya. Pun itu zihar ya. Lah, sekarang kafaratnya zihar untuk kita boleh lagi berkumpul sama istrinya, mboten haram malih. Ini syaratnya adalah 1 memerdekakan budak. Ini zihar ya. Budak ndak ono, pasti ndak ono. Yang selanjutnya agar kita halal lagi berkumpul sama istri karena sudah disumpah zihar, puasa 2 bulan berturut-turut. Wah, mampu mboten? Wah, mampu. Mampu berturut-turut. Ramadan ae alhamdulillah nggih. Iso jangkep nggih. Kon poso 2 bulan iki. Loh, kalau enggak mampu memberi makan orang miskin sebanyak 60. Nah, jadi puasa dalam rangka kafarah diyar ini hukumnya wajib au wairiha atau yang lain-lainnya. Salajenge wasaumi, gerang ketik wasaumi lan puasa fil haji ing dalem haji awil umrati utawa umrah badalan hale ganti andabhil fidyati saking beleh fidyah. Puasa di dalam haji atau umrah dalam rangka pengganti dari menyembelih fidyah, ndak membelih wedhus. Akhirnya wis tak ganti poso. Nah, ini puasane ya wajib. Al istisqai lan puasa krana salat njaluk udan. Idza amara arikane perintah sapa al hakimu pemimpin. Salat istisqa yakni dilakukan ketika tidak ada air. Akhirnya salat istisqa, salat minta hujan kepada Allah. Niki disunahkan sebelum keluar. Jadi 3 hari sebelumnya ini disunahkan puasa. Baru hari keempat kita keluar bareng-bareng teng lapangan. Salat istisqa. Misal teng gelanggang mboten wonten tuya, teng krane musala pun mboten wonten. Pasti harga mahal, ya. Ada 1 galon pasti harganya jutaan. Ini bagaimana wudhu ini, apalagi buat minum. Nah, kita minta kepada Allah, namanya salat istisqa. Alhamdulillah enggak gelanggang tura-tura insyaallah ya. Nah, jadi 3 hari sunnah, kecuali kalau idza amarahu, kalau pemimpin memerintah ayo kabeh poso. Nah, maka nanti bisa menjadi wajib puasa 3 hari. Lah hari keempat baru keluar salat istisqa. Wal qada'i lan puasa qada. Puasa qada wajib. Qada puasa Ramadan. Nah niki wajib.
salajenge an-nadbu wa huwa salah satu aksamin semenise mugi-mugi manfaat nggih hakada ilahuna wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.